Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Mi a join Kunukito komo un advertentie ku mi a mira riba Facebook i dor di ku semper ya bo tin un tiki afinidat, bo gusta planta, mi a disidí di join i mi a gusta e idea, henter e konsepto di Kunukito asina tantu ku mi a disidí eri di aparte di hasi algu na kas pa mi mes, mi a disidí tambe eri di Join e team mes di Kunukito m'a e oportunidat perfekto i m'a hasi probecho di esei i awor aki mi ta un kolaboradó di Kunukito tambe. Nos tin hopi tempu i ami a hasi uso di e tempu ei pa mi traha un raised bed, pa mi traha un baki pa planta aden i bo ta entretené bo mes, bo ta pasa bo dia ku bo matanan i e ta dushi. Dikon? Pasobra e ta e ta relahante. Bo tin bo mannan den tera, bo ta ehersé bo bo hobby i e ta e ta yuda kalma bo mente, ta kita bo mente for di tur lokual ku por tin ku ta pasa rondó di bo. E baki aki por ehèmpel ta un baki ku ami ku mi kasá mes a traha, e ta kompletamente di palu, nos a fèrf'e, nos a meni'e. Pe ta bon protehá. Den dje tin un paña ku bo por traha, ku bo ta traha vijver kuné i nos a yen'é ku tres lag di tera òf tres pos den dje pa bo por krea bo bon tera. Te abou nos a buta blachi di bakoba, nos e tin su bon nutrientenan, e tin hopi potasio den dje. Mas ariba nos a yen'é ku tera familiar, manera nan ta yama tera familiar, tera di kas. Ku tin mest bruá den dje i te ariba nos a pone potgrond. I djenan nos a kuminsá planta e ori. E matanan ku bo ta mira akinan, por ehèmpel, algun di nan nos a planta for di dia kuater di april, ku ta basta resien. Dus ori, si bo tin un bon tera, un bon kombinashon di tera, bo ta mira ku bo por planta vários kos huntu, pasobra e tera tin sufisiente nutriente aden. I nan ta krese bunita, nan ta krese lié i di e manera aki tambe bo por kontrolá kiko bo ta planta tambe. Den e baki aki mi tin vários bèrdura plantá. E ta fásil pa bo por kombiná bèrduranan, mester paga tinu sí ku no ta tur mata por bai ku otro, pero e ta fásil na momentu ku abo por kontrolá bo tera. Por ehèmpel, den e baki aki mi tin paksoi, Mi tin selder, mi tin siboyo largu, spinazi, pika, tomati, lamongras, yerbi hole i berahein. Bo por krese wòrtel tambe den e baki aki. Hopi bia nos ta pensa ku bo mester tin hinter un hòfi òf hinter un kunuku, un tereno grandi pa bo planta. Manera bo por mira akinan ta djis un baki. Anto den e baki aki so mi tin mas ku nuebe diferente sorto di berdura plantá kaba. Djis imaginá bo bo ripití e baki aki dos òf tres bia mas. Bo tin basta berdura ku bo por kria un famia for di dje. Ami a mira un benefisio den esaki. Dor di hasi bon uso di bo tempu, dor di nutri bo mes, dor di keda aktivo, aktividat físiko, i e ta trese un pas mental.